Aka aya basi mutahi wangye ijuka ngu nitugyenda omu maisho n'okureka nitukuheereza kandi ebintu bingi munonga. Ori ahari KR Media News Center oine kandi Rama UG magye magye kiriya nimba nigyenda omu maisho n'okureka ninkwisaho ebintu bingi munonga omu Western Region industry kati muriro ijuka ngu nibakyeta ngu ogu n'omuriro moto gunawaka Mbarara nawaka moto moto nawaka moto omuntu yakugira ati moto gunawaka Mbarara city. Kitenge ngu hati omuriro gutandikire kuba nigwaka. Aka music abaana bariyo nibakisohoza music andiijo, music andiijo, music andiijo. Nakureetera list y'abaana basya, list y'abaana basya abeshongozi omu Western Region. Hariyo ogwo omwishiki nibamweta Ariema, Ariema, eiziina rye rikira kunkyankaranya. Ogwo omwishiki ogwe kyoka na managingwa JKs. Omwishiki ogwe nimurungi munonga, aine eiraka rirungi kandi nayeshongora kurungi. Ekyo nikyo naabaire niinyenda omu industry ya Western Region kugira ngu tufunemu abaana nkaabo abakubaasa kuba nibeeshongora kurungi music ahabw'obwishiki. Abaishiki omu Western Region tubainemu beitu kandi noshanga abaishiki bari omu style egi boona nibenda kuba nibakopa omuntu omwe. Creatinga ekyawe, waacreatinga ekyawe nooza kuba nootunga obusingye. Kansiime management omukuru JKs Batuule. Webare kuba nogira omumisho orikworeka nopushinga ogwo mwana eh ekintu eki okozire guy nikirungi munonga kwonka kandi otakiza kumukora ebya mbyona omanya ba ba manager mwine akaze ba manager bawe sitani akaze aku mwine nokugira nti kandi kuri no managinga omwana wobwishiki oreke ngu waza kuza nogyenda kuza kuronda ki kuronda ebintu ebya mbyone mubyesaasire abaana bobwishiki mutandikye kuba nimugyenda omumisho kandi kukora ki nimubaremesa abaana bobwishiki nimubaremesa abaana bobwishiki mureke kubaremesa nakigarukamu abaana bobwishiki mureke kubaremesa kweshongora. Naija hoona nkazire kandi ningira nimumanya ngu n'okwiragura kwangye embeera niyo egyo. Ondiijo omwana nibamweta Kamami Mercy Kamami Mercy Kamami. Kamami nawe nayeshongora kurungi taine nshonga by the way video ye ni nungi munonga egyo ei akozire noreeba ngu agikozire yaaba nungi bagikorera omu kiraabu yatambura kurungi. Video ebaire good munonga good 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 good. Video egyo mazima ni nungi munonga. Ningira nti omu dakiika nk'emwe ibiri ka tugireebeho just kakye tugireebeho then tusubire tugaruke tureke ngu twashoka nitukomentingaho. Tarugaho. Amazima amanyenya kagashenyaguka Baby kawagashenyagura aho Namazima amanyenya kagashenyaguka Ikiriza nkubereho bebe Before you make me stanganana Baby I wanna make you better better Ishuka byona ebyokwenda nyijwisiwe Hati nyowe nyijwise Baby shana bakakunaza opresa Ebyokukora byona nwisa Ishuka kuri owakesa Shana gwakakunaza opresa Sometimes I Video nje wagireeba nk'oku kyona ndiyo ningamba. Abakuriyetingireho bakuriyeta abakuriyetinga ebintu ebyo abakuhangaho ebintu ebyo ba director mukoze omurimo murungi na na video ya Ariema nayo ni nungi Ariema nimuza kunsasira eizina rye ahakuba nyowe nyinemu engyeri y'obuteta Ariema nayo ni nungi ayagidayirekitingire akagidayirekitinga gye omwana ya akitinga kurungi Ariema aka akitinga kurungi omu video ye egyo ya akitinga kurungi kandi ekintu kyaba massive yakifiiringa woshusha ngu kwenyini ngu nakikora kwenyini kugira ngu yakifiiringa gye ekintu ekyo nikiba kiri kirungi munonga aba n'obwishiki turiyo nitugyenda omu maisho n'okureka nitukwasaganya mpora mpora aha mbeera beitu ba manager ba manager manager nyowe ndaabe naahuriire n'okumwanika muri wa Kera Media News Center ijuka kandi ah, twine abantu baingi abakuba nibateekamu sente mutahi wangye twine aba Market aho nsi nibateekamu sente nondo barara oburungi reka ngu basobole kukwasaganya kurungi embeera twine DK Foundation DK Foundation n'ekitongore ekirikuyamba omuntu w'ahansi kandi omuntu wa buri kiro okureka ngu asobole kuba nagyenda omu maisho n'okureka nakora ki nakwasaganya kurungi ekintu kibaase kuba nikitambura kurungi munonga Kera Media eh, nawe nakikwasaganya mpora mpora Rama UG Magye embeera nayo netambura kurungi munonga mhm Twaza omu baana ba tiktoker, tiktokers abaana nibarungi munonga omu western region but baine challenge. Omukutu gwa tiktokers nimurungi omu western region abaana nibatambura kurungi ba Kayima, ba Azizi, ba Rozale beitu egyo ezi enkwatagana noreba ngu Rozale akaiza nkambyemera amatu nagira nti kambigambeho today nana ba Kayima. Ningira nti nyowe tinkuza kushwera buri omwe omusango beitu mwaba mwine enshonga eyabateganiise harimu ebintu ebimwe mushobora kuba nimubiika bikasigara okwo ahansi. Ebi bikasigara okwo ahansi, kwonka mukareeba nk'oku mwakubaasa kuba nimutereeza enshonga yaanyu mukagiteeka kurungi mukagira ngu aa nk'oku twakitandikire reka tugyende kigyendere kurungi aha layini. Ningira nti mureke mubaase kuba nimutereeza kurungi egyo enshonga yaanyu mugarukane mugaruze eri embeera eri ei mwabaire mukozire ki ei mwabaire muriho. Mureke ngu mubaase kuba nimupushinga ekintu kyanyu mwakiteeka nkahi ahari ku mukutandika kutandika kuba nimuyomba nimuyomba nimukora muti nimuyomba nibyo byakugwisize abeeshongozi bamwe abu turikumanya bamwe abu turikumanya. Wakireeba? Na ningira nti hakiri mureke ngu mwatambura kurungi mukwate embeera aha ndiijo. embeera ndiijo. Amakuru ni maingi munonga nza kuba ningira omu maisho kandi ngabareetera kurungi tureke tubaasa kuba nitugamba aha nshonga zitari zimwe na zimwe kureka ngu hakiri tubaasa kuba nitutambura kurungi aha tukwatagaine na music ya western ba DJ nituza kubiizaho ba MC ba producer mm. Hariho producer ou bakweta hariho producer ou bakweta producer owa Nyangi ainunureeba producer owa Nyangi where are you my man niiwe waresire music kugiteeka aha level mumuteere omu ngaro Nyangi Nyangi guy twine kuba baine kukuheereza nanka egi baine kukuheereza credit by the way ori ow'amaani munonga producer owa Nyangi Kwatira amabaare na na Alos mm beitu Alos akaza nkahi? Mpaka muka mukuba mukora ekintu tureka ngu nanitwe tugira ngu eeh egyo ni music egyo ni music. Abandi nabo bariyo nibatembatemba oruguuto nibaza kuza kugira kugira ngu nibesonga nibakora ki kwonka respect Nyangi mumuhereze respect y'amaani. Ondiijo twareba tugira omugisha nituhereza respect twineyo the she wolf she wolf Nantamegwa mm. Iwe nanka ogu kyonka nanka ogu ninkuru abaingi nikyo nikyo bakukunda kwonka hariho ekiro ekyeshongoro ekyabandize kuteera ndi waragasi kadongo kamu miano taata w'abaana kyusamu kyusamu mukiwato kyusamu obwire obwo bwabo hakaba hariho Reeba ndiire ninkuroota, omutima guriire niguteera, amaisho gandi aha nkomo, omutwe guraarize omu maguru, weena niinye kuringa, obwire bwasheesha ninkureeba, ai maama eki n'eki, ai nunu eki myora, agaba okuufu eh mwana respect ninza kukuheereza ondiijo respect, ou ndaaheereze respect ondiijo bamweta. Rukundo nindiize mbwenu bwine na rukundo maama amahara gonka nigo nyihiremu ni Shine nibamweta kanyebwa rasita wangye ogwo rasita wangye ogwo akaba ari Ogaba Okuufu ari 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 guy wangye ogwo rasita eizina ryanyebwa guy ayayayayayayaya. Tikitende. Kaze mwaba mwakimanya. Ningira nti ekindi eki twine kuba nitukora n'okureka ngu twapushinga music ya Western Region. Twapushinga music ya Western Region. Mureke kurwana, mukwatagane, mureke kurwana, mureke ebirikugira ngu manya nimuza kukora amahuurire. Ebi timukukora amahuurire tikirimu tihariho n'eky'amaani. Ahabw'okuba omu Western Region timukumanya kukora amahuurire. Abeshongozi ba Western timukumanya kukora amahuurire. Nooza kuza kugira ngu manya nanka yakora eki bamugambaho aze kunyiiga. Oze kureba boona nibanyiiga. Ebyo mubyesaasire muze aha music muze aha music ba guy ba guy muze aha music ah. Yes omuri Bokera Media News Center nimaza n'okwongyera kusiima abantu abariyo nibanteera akaruuru nimbasiimira kimwe mwebare kuba nimuteera akaruuru uh, link yangye the, the best VJ in Western Region uh, kandi niba nigira nti mazima ekimukukora n'eky'amaani ekimukukora n'eky'amaani MJ MJ by the guy okozire ekintu ky'amaani ebiro 17 ba guy tukwate omuhanda tuze aha rooftop aha rooftop ebiro 17 aho ahari ibiri tureke ngu twashoka mutuhagire mutuhagire tuteire ekintu ninza kukwata microphone egyo omuzindaro ninza kugirya ninza kugurya ogwo omuzindaro microphone ninza ninza kugumeketa nimuza kutiina ndi omu kurangira firimu ei turikweta ngu n'akatambi omu runyankore. Yes okay mutaahi wangye okaba orahuza oti omusura nentandikwa eki nekikomantu tinkwenda parapasa tinkwenda wolokoso eki imwe ba guy imwe ba guy imwe ba guy imwe ba guy ogu nomuriro 2023 ebintu bigyezire omumaisho kureka bikora ki nibizamu twareeba ngu ekintu nikitambura kurungi munonga nimbasiima munonga mugyende omumaisho kureka nimutu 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 nimutuvotinga munvotinge. Tworeke ngu ebiro 17 okutahamu nisingye omutwaro gumwe gwonka, VIP nazo ziriho aho kandi na ijuka ngu emeeza neya siringi emitwaro ebiri n'etaano tureke ngu tubaase kuba nitugyenda omu maisho. Ijuka nitubaasa kuba twineho Pallaso, nitubaasa kuba twineho Sheebah, nitubaasa kuba twineho Ketchup kuruga omu Nigeria pamparampamparampampampararampa pamparampa. Naaba naagira omushomesa kandi naakora ki? Naatuheereza. Categories harimu nyingi munonga. Otakagira ngu nooza kureeba just itwe ba VJ bonka harimu ba Miss Campus, Mister Campus, Misses bikoze bitya, byona birimu omwe nitubaasa kureeba ba designer abakumanya ku designinga kurungi. Reero tinkumanya oba ara designinga oba n'oha. Haa nyine kyari wangye nibamweta. Martin Fashion, Martin Fashion ijuka ngu Martin Fashion nasangwa omu Easy View nibagira omu misiri nibakora ki nibakoreza ebintu by'amaani. Kandi Martin Fashion aha kintu ky'emyenda nakuba nagira omu misiri nakoreza kurungi iwe wakuza kwetebekanisa kugyenda aha rooftop ebiro 17 z'owa Martin Fashion oreke ngu wabaasa kuba nokora ki nojwara kurungi emyenda. Kandi abakukwata kikwatagaine n'oburinya aba Felix, Felix abo nibasangwa omuri Kakoba Ikoba Felix bagyenda omu maisho n'okureka nibakwatagana kurungi aha kintu ky'enkaito ahansi aho. Wagira ngu naaza kunjweka, mbwenu tindaabe njwaire. Nimuza kuba nimukora ki? Nimuza kuba nimureeba ekiri nk'oku nikitambura kurungi munonga massive. Otakarugaho, Kara Media News Centre, obusingye. Pam parara pam pam.